Kedamtang Therepon niphai isi arni Principal Chief Conservator of Forest ahin pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District hini arlo sangti kephur amoholdar do-an ta machine pen sangti kepaphur longledetji aphansi hukum alo piponlo. Bonta Longnit ahavar pen danglok Silbheta langroi soding pen danglok kaprek kaprek asangti kephur amoholdar atum sorkar alam patoitesi machine pen sangti phurponbomlo. Sorkar pen hukum kipi pini an ni 14 plengdet aphi anta machine pen sangti kephur kangtontedet ajok sai jokje pen kedamtang Therepon niphai 14 arni abangke sai jokje pen Western Range Phonglokpet Bokolia atum machine pen kephur chonghu asangti kepon atruck do-an khanglap. Halapu Bokolia along kedo Sand Moholdar Welfare Society atum setame forest asaikam atum lapuson asai kedengpon thek aphuthak maiphu Bimol Teron pen kachoro pipajirpon. Nelitum ahin pen ke lasonsi nelitum puponji pulo, je nelitum moholdar atum aphan setame nelitum dak Welfare Society hoi pen kachiningri ponji ke lalo. Je ilitum next generation, ilitum future along pu setame sangti haihui ke ilitum kadokave ta kenangsot lapen abat ta non ason thakthak machine pen le phurbom pulo tangte sangti ta ke-ik dopo, environment haihui setame ake kaheno nangdopo. Lapen hala kora kanglem lapen sonsuri lo dak kaheno environment nang-iklangji. La amatsi nelitum abangke halatum aphan pu setame je alangtum labangso machine pen ingtonkok ra nangchedondun ra labangso manual collection pen kepuriji aphansi nelitum chiningrilo. Bonsitame isi manghumeme alam abangke mena ingnam raikom saikhi atum kacheparideng tang ahormu kopi koson pen lone mena asai hem along cheponpedetsi Sand Moholdar Welfare Society atum parking alongsi truck ingtonlap. Bangso keneptang asangti atruck do-an ta kopi koson athesi forest asaikam atum keneptang asangti atruck nelitum along an nangkethonthu-et ma mate forest asaikam atum bangso along kacherapdun kedokok ajoktong amethang kacheparidengji aphan kaphere ma pusi Sand Moholdar Welfare Society maiphu Bimol Teron karju padopon. Alangtum forest asor setame alangtum asai cheklemlo pusi nelitum ning aronglo. Tebon setame nelitum manghumeme. Je alangtum asai kecheklemlo pulo tangte alangtum amethang asai hem alongsi cheponsi lahai agari hadaksi bidam nangji apotlo. Setame dak nelitum a-office along dak masapso parking adim dochom dak nangthonlap lasi nelitum ta kemanghulo labang. Tangte la nanglitum pi pu ingtunglo, nanglitum la office atum lo, nanglitum along nang agari nangbilap. Ahokpet langdam pulote ingnam raikom saikhi atum kenep pontang asangti atruck abangke ingnam raikom atum ahin pensi cheparideng ponvek nangji. Bonta non abangke kenepduntang asangti atruck do-an ta sangti amoholdar atum along kachethondam thu-et abangke rat athengno si sangti atruck kenepdun pu kacheparjandun chot aphan ma puta ke-ongdung atum pen ningje pon rinti. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.